Hello, my people. My people, this video, I wan talk about the tricks wey some people dey use take enter different condominium, dey enter different people apartment, enter their buildings, go dey, you know, rob them for house, dey collect their property. So this one na the tricks wey dem dey use, and many people dem don fall victims. So this one na wetin dey happen. Make we all dey very, very careful, make we no fall victim. So about a few days ago, for our WhatsApp group for we parents, for my pikin class wey dey primary 5, and wey be say dey primary 1, dem come send one audio come say make we listen, say e dey very important. So I come listen to the audio. So one man come dey, you know, create awareness, let people know say if person come your house, come your condominium, your building, ring bell. Normally, they ring bell, you go answer. Who be that one? They go answer. So they go talk say dem be workers of ship, either that of water o, for gas o, for light o, and they fit use any company name take come. They go talk say dem come o, na so dem wan come take care of the conductor o, something dey wrong somewhere o, say make you open the main door for them. So if people come open the main door for them, e get one spray, they come get opportunity enter the building, e get one spray be say they spray for people face, wey be say they go get access to their apartment, take things wey be say worth better money or even collect their money. So people don fall victim, they come create awareness, let people know. So when I listen to the audio, I come go this cheap website. So as I go their website, make I see if na wetin really dey happen. So I go their website, they publish am this April. So see, let people know say if anybody come your house, say him be worker o, say he wan do this thing o, make anybody no open the door for them, make dem no open the main door for them. Say na tricks that they use, say they be 419 people, they no send any of their workers. Say if you see anybody, like even the other way I listen, say if anybody come like that, say na him na ship, na this and that, or you wan come control conductor, you wan come control this one o, routine, make anybody no open door for them. Instead, make we call police immediately. E dey obvious say dem dey area. Say make people dey aware, make dem stay at alert, make dem no fall victim. So the man do the audio, make people dey, you know, dey share am dey go, and I come see confirm am for their website. I go their website, e dey there. Na so they take publish am say make people for create aware, so that to create awareness say this thing no be truth, na tricks wey dem dey use take dey play people 419. And secondly, if anybody still come your house, my people, come talk say na this contract o, to reduce your gas bill, to reduce your light bill, you wear better better coat, dress corporate, no sign any contract with anybody. If dem still ask you say make dem see your old bill, how much you dey receive, how much you dey pay, sorry, no show them your old bill, because dem fit collect your number for there, take dey bring different bills come for you. Abeg, my people, no fall victim. Anybody wey come ring bell, na him no open door. Instead, call police for them. Many people don fall victim. E get some wey say they use dey spray for their body to, you know, come get access, enter their apartment, take their things, rob them. So make we dey very, very careful. I pray make any of us no fall victim. Thank you and remain blessed.